tímanum upp. Bara að gera þess. Jú. Ég sá hana líka á hann. Æ, allir 60 ára. Ég hélt hann var í. Nei, skiptir ekki máli. Ég vissi það sjálf. Það var 4 eftir. Clyde the Glide. Clyde the Glide Dragster. Ég ekkert að spila með Hafrið síðan. Ég spila í sig. Það var með fund.
2006 gamla. Gamli góði danskus.
þarna. Úi, það var bara, trúi ekki einu, trúi sko. Það var góður toppurinn. Já, góð.
klikka á 146 útskoti og það var mjög vel gert. Það var góða leikur. Já. Þú veist, já, loksins svona alveg nakki. Já. Það er gott. Bara spila strax.
Finnst mér. Emirates. Nej, ikke fint.
situación.
skrifa. Ekki sængja þeir spila sem er átti. Sængja þeir spila sem er átti.
bara visst margir merkir. Nei, það. Ég held að það sé 15, frekar 17. Já, ég bara að fá í það. Og síðustu. Það var svolítið 500 á því. He's on. Ah, first 9 points. So far. Ja. Passar.
PC 50. Skóra þessar lið, skóra, ég var góð fyrir útskottunum. Skóra var skóra.
fyrsta í söguleg. Io l'ho visto. Ah. Ah,
72 og 3. Já, 72. Það er 32. Það er merki.
hvað hann er.